Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Fa in qila ila minajul abidin. Fa in qila fala budda lana min itu zal kadal kah bertitik kadal dal lah. Sini bertitik cuma sakit ada pas bertitik. Jangan bujur itu dal. Fala budda lana min qadarin minad dunya liyakuna qiwaman lana. Apabila dikatakan orang fala budda lana, tidak boleh tidak bagi kami min qadarin minad dunya, daripada sekadar daripada dunia. Artinya kita kada kawakada parlo sedikit daripada dunia. Liyakuna qiwaman lana, agar mendirikan bagi kita, artinya supaya kita kawa berdiri, kawa beribadat. Pakai panazhadu fiha, bagaimana nazhadu fiha, zuhud kita padanya. Fa'lam, ini kisah disuruh kita itu zuhud daripada dunia. Padahal dunia parlo. Lalu jawabannya fa'lam, ketahui olehmu anna zuhda fil fuduli. Yang dimaksud dengan zuhud itu adalah fil fudul, yaitu pada nang lebih-lebih daripada keperluan. Adapun nang memang sangat diperlukan, nah itu kan memang kada boleh kada. Jadi kada disuruh zuhud di situ. Mimma la yuhtaju ilaihi fi qiwamil binyati, pada apa-apa yang dihajatkan padanya daripada tegaknya atau berdirinya bangunan tubuh kita. Fal maksudu, maka sebenarnya yang dimaksud dengan pembicaraan dunia itu atau pembicaraan zuhud itu adalah al-qiwamu. Yang dimaksud itu adalah tegak berdiri, wal quwatu, dan kuat, hatta ta'budallaha subhana, sehingga engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang penting kawa beribadat itu nang dituju di dalam hidup dah. Cuma kebiasaannya kawa beribadat itu dengan makanan, dengan minuman, itu zahirnya benar aja dah. Buktinya bahwa itu kada mesti itu malaikat dah beribadat juga tanpa makan dan minum. Jadi amunnya memang diperlukan, ayo sekadar parlunya sedikit-sedikit, parlunya banyak-banyak. Cuma nang kada diberiakan itu nang lebih daripada keperluan. La al-aqlu wasyurbu wat-talazzuzu, bukan sekadar makan, bukan sekadar minum, apalagi berlezat-lezat. Wallahu ta'ala insya'a, dan Allah Subhanahu wa taala apabila menghendaki aqamaha bi syai'in wa sababin, maka Allah mendirikan akan dia, akan tubuh kita, nah karena gasan beribadat tadi bisyai'in, dengan sesuatu seperti makanan, wasababin, atau dengan sabab, ya sabab makanan minuman. Wa insya'a, tetapi apabila dia menghendaki aqamaha bi ghairi sababin, menegakkan dia oleh Allah bi ghairi sababin, dengan ketiadaan sebab, kal malaikati, seperti malaikat. Jadi pada dasarnya kita bukan makanan dan minuman itu nang menguatakan tubuh kita, tetapi nang memberikan kekuatan itu Allah. Jadi nang kita ini disuruh oleh Allah beribadat, itu tugas kita. Nah lalu untuk beribadat tadi perlu kekuatan tubuh, sabujurannya nang memberikan kekuatan itu Allah, pulang dah. Cuma kadang-kadang melewati sabab, ya sabab makanan minuman, tetapi sababnya itu kadang memberi bakas juga. Ada nang langsung aja tanpa sabab diberi Allah kekuatan, nang ianya ini Allah nang memberi kekuatan. Nah jadi
Jangan dipandang sabab beda. Arti tak pandang sabab itu model kayak amunnya kada makan kada kawa ibadat, atau kayak itu bila kada banyak makan lamah awak, padahal kada banyak to lawan sedikit lawan kada makan sama sekali hukumnya sama aja, pintangan kada menguatakan ke awak. Karena nang menguatakan awak tuh ianya Allah Ta'ala juga. Nah, jadi di situ cuma modelnya kita nih, karena kita asalnya anggapan kayak itu tadi makanan yang menguatakan ya makin banyak, makin sehat, makin banyak, makin kuat, apalagi bertambah lawan ilmu dunia, nah ilmu kesehatan misalnya, atau perlu ini, lalu modelnya kayak dilanjur. Nah, bilanya pina kurang makan, uyoh belaluan. Perlu banyak terus, 4 sehat, 5 sempurna, 6, apalagi itu ditambah pula. Nah, lalu di situ nang dilatih atau pulang atau secara zahir aja pulang atau dilatih dikurangi tunggal di kita sekalinya apa kekuatannya tetap aja diberi Allah tanpa belamah awak. Sampai penghabisannya di antara para wali-wali Allah Ta'ala telah kerajinan mengurangi tadi dah. Ada nang asalnya 3 kali sehari, lalu dikurangi 2 kali aja, ditahan aja beribadat, makin ringan awak. Imba itu karena dikurangi sekali aja sehari makan, kuat aja juga. Ada nang sampai 40 hari hanya sekali makan. Kan sekadar masih ada ciri itu manusia lain malaikat, itu bener aja makannya itu. Yang semakin lapar parut dia makin kuat beribadat, itu sudah masuk ke dalam tingkatan karamat ngarannya, walaupun kadang kawapang belaluan dipaksa kayak itu telah. Cuma tadi itu dalil atau bukti bahwasanya Allah kuasa menegakkan tubuh seseorang tanpa sabab makan. Karena hakikatnya sabab itu kada memberi bakas juga. Nah, ada pun yang model kayak tagihan parut kita ini karena kebiasaan benar aja patuh diturutakan. Model parut itu kayak wadah. Nang bilanya kita turutnya, ini makin kita kajeli begenalnya, makin nyapa lapar, makin ditambahi makin begena. Amunnya dikurangi, ini bahalus seorangnya parut kita itu. Menyiset seorangnya jadi kada tapi perlu banyak lagi. Jadi masalah banyak makan itu kebiasaan benar aja, bukan keperluan tubuh kita, apalagi diyakini sebagai sumber kekuatan kita kada. Kekuatan kita itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang berisian kudrat, nang lain kada memberi bakas. Itu penting benar tauhid, itu jangan dilapas-lapas. Walaupun jangan juga kena bagagasutan enggak ya tadi, makanya nang karena tak biasa tadi tuh orang kisah taklil paham atau mengurangi makanan tuh tunggal di kita. Walaupun ini pembicaraan kita nih babnya nih bab zuhud lagi nih lah. Summa in kana bi syai'in, apabila dengan sesuatu, artinya tadi bersabab tadi tak. Insya'a fa bi syai'in hasilin indaka. Ini perlu juga bersabab mengalahanna. Karena nya Allah Ta'ala aja bang nang ianya untuk menantuakan nang ini diulahnya bersabab, nang ini kada kayak itu telah, atau nang ini sababnya tak banyak mengalahan, nang ini tak sedikit sababnya. Hakikatnya Allah juga nang menantuakan. Tetapi karena dilihat kayak itu ada nang sama aja bisyai'in juga nih, dengan sesuatu juga nih bersabab juga, tetapi bisyai'in fa bisyai'in hasilin indaka. Au bi talabika wa kasbika. Yaitu dengan sesuatu nang hasil di sisi engkau. Sesuatunya itu nang ada kita miliki, au bi talabika, atau dengan engkau tuntut, wa kasbika, dan engkau usahakan. Artinya sababnya tuh kita mencari, makalahan ada nang kayak itu. Tetapi ada juga wa insya'a, apabila Allah menghendaki, fa bi syai'in ghairihi yusabbibuhu laka min haitsu la tahtasibu. Maka dengan sesuatu nang lain daripada itu diulah Allah sababnya itu bagi engkau dari jalan yang tidak engkau kira-kira. Artinya datang dari jalan nang kada disangka-sangka, yaitu seperti misalnya diberi orang, bukan kita nang mengusahakan orang matari. Min ghairi talabin minka wa kasbin, dengan ketiadaan menuntut engkau dan mengusahakan engkau. Ini kisah sabab dunia tadi.
Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah, dijadikan oleh Allah baginya jalan keluar dan diberikan rezeki akan dia dari jalan yang tidak dikira-kira. Fa'izan, nah lalu kesimpulan daripada penjelasan-penjelasan di atas, fa'izan, maka jika demikian, la tahtaju bihalin ila talabin wa iradatin. Jadi amun nang kaya itu kesimpulannya adalah kamu tidak berhajat bihalin dengan satu keadaan ila talabin wa iradatin, kepada menuntut dan menghendaki. Sabujurannya kayak itu. Artinya lawan dunia nih, jangan sabujurannya nih kalau kisah hakikat tuh amun diambil kesimpulan daripada pelajaran tadi. Dunia itu kada perlu dituntut, kada perlu dikehendaki. Bagi orang tapinya nang kuat-kuat sudah tuh, nang diperintah Allah Ta'ala aja nang diurusnya, yaitu beribadat. Kainan masalah kekuatan beribadatnya itu dari Allah. Kada mungkin Allah menyuruh beribadat tapi kita kada kuat, tapi kita kada sanggup. Allah kan memberi kekuatan. Nah, lalu kekuatannya itu pulang terserah Allah Ta'ala aja. Bisa bersabab, bisa kada bersabab. Jadi biasa aja tuh orang beribadat ada nang 15 hari, 15 malam, kada makan, kada minum, kada guring, kada bakami, kada behira, kada betal. Itu cuma ya ini kisah karamat pang lah. Artinya Allah menunjukkan kekuasaannya tuh tanpa perlu sabab apa-apa. Makanya itu disebut dengan amrun khariqun lil ada, itu perkara di luar kebiasaan kayak itu ta. Kata kawan dituturuti pang, cuma dalil benar aja bahwa nang ianya Allah memberi kekuatan kayak itu. Amunnya orang nang mustahil kawaja itu kada mustahil, itu jaiz saja secara akal dah. Cuma memang secara adat itu kada terbiasa nang kayak itu, tetapi banyak kejadian-kejadian nang kayak itu tuh. Lalu kada bahajat kepada menuntut dan kepada mahandaki sabujurannya. Jadi kada kapingin lagi lawan dunia, baginya kada memberi bakas juga. Allah Ta'ala bisa aja. Misalnya nih kita perlu juga tadi lawan makanan di ulah Allah bersabab makanannya pulang kena bisa aja Allah mendatangkan, datang di mana-mana kan. Jadi orang nang jalan nang kakaknya nih walau dipadahkan sabab juga, lalu mereka itu berpadah sabab kami itu adalah takwa. Ujar mereka itu sabab kami itu adalah takwa. Ada orang sabab macam-macam. Nah, ada sabab berdagang, sabab mengambil upah, sabab bakabun, yang lolah, sabab bahuma. Nah, itu sabab-sabab ngarannya tah, mendapatkan makanan tah. Ada nang orang nang kakak ini ujar mereka itu sabab kami adalah takwa. Artinya banyak sudah takwa nang diurus tah. Dasar sekalinya rajaki datang min haitsu la tahtasib. Atau seandainya kada datang juga diberi Allah kekuatannya aja juga. Jadi kada ada memang makanan, tapi seorang kawah aja beribadat, nang penting beribadatnya ada. Nah, atau kayaknya ada makanan kayak itu lalu dimakannya dipakai gasan beribadat. Fa'ilam taqwa ala zalika. Nah, cuma dipadahkan sidin pang kada barataan orang sanggup kayak itu. Artinya nang khusus akan beribadat aja tadi toh kada mau urusi lagi dunia. Bahkan secara umum memang kita wah ini termasuk nang keduanya ini karena berat ya. Kisah orang-orang bahari nang kuat khusus beribadat saja tah. Kecuali dalam keadaan-keadaan tertentu seperti para santri. Santri-santri itu sabujurannya atau tugasnya, aturannya menuntut ilmu lawan beribadat, kada perlu memikirkan masalah dunia. Rajakinya itu sabujurannya termasuk di dalam min haitsu la yahtasib. Dan karena lawan kuitan aja sudah ujar kuitan, ikan mengaji aja, belajar aja masalah ongkos abah kayak nang memikirkan itu zahirnya dah. Kan sabujurnya modelnya kayak Allah Ta'ala tenang menjamin dah, kada perlu bercari, kada perlu berpikir apa-apa, cuma tadi konsentrasinya pikiran tuh lawan ilmu, lawan ibadah. Seandainya tuh kawa kayak itu nah, bujur terus ilmu lawan ibadah itu kayak nama nuntung.
Arti manuntung itu sampai ke Tuhan, kelihatan karamatnya toh tanpa harus bercari, dunia itu datang, rajaki itu terus menerus min haitsu la tahtasib. Cumanya kadang-kadang tadi kita kada serius nih, sudah jakanu dijamin Allah, sudah disuruh beribadat lawan menuntut ilmu, cuma kebanyakan manusia itu kada syukur. Lalu ibadat kada serius digawe, ilmu kada serius, lalu diturunkan Allah derajatnya, dingangali Allah, tapaksa kayaknya banyak sudah bercari kehabisannya tah. Karena zaman-zaman waktu dijamin Allah itu kita kada memanfaatkan sebaik-baiknya. Istilahnya ringkasnya tuh itu jakanya tuh mulai santri gawian beribadat lawan mengaji menuntut ilmu itu belum tuntung lagi jadi santri sudah bakar amat. Kada sarana mahadang jadi guru atau kada sarana. Cuma kita katuju lawan dunia aja banyak beraramian umpat iya macam-macam dunia ini pang dari tak pengaruh atau tugas kada dilaksanakan, jadi kayaknya imbanya sudah kuitan mate atau sudah babine lanyar merasakan uyuh sekalinya mencari dunia. Jaka kayak bahari nyaman mengaji, nyaman beribadat, kada ada kesibukan apa-apa, cuma zaman bahari kada dimanfaatkan. Jadi bagus tampol belum talewati lagi syababaka nih qabla haramika. Inya man lam yuqbil 'ala Allah bilaqa'i fil minan uyida ilaihi bisalasilil imtihan. Kayak itu ujar sahibul hikam Ibnu Athaillah. Pamulaan Allah Ta'ala menarik hamba itu dengan minan, ngarannya dengan minnah, dengan karunia, diberi Allah segala fasilitas. Ayo ujar Tuhan menghadap lawan aku. Bilanya ikam menghadap lawan aku makin nyaman aja nang ada dunia akhirat. Tetapi ketika kita sudah diberi fasilitas, kada kita gunakan fasilitas tadi, malah kita beraramian lawan dunia, samantang kuitan menjamin tagih pulsa, kada kapulsaan, duit kada kaduitan. Umpat beraramian lawan kakawanan, akhirnya kuyida ilaihi bisalasilil imtihan, lalu ditarik diseret oleh Allah dengan rantai-rantai bala. Hanya merasakan uyuh becari sibuk tanggung jawab dunia macam-macam berat sekalinya, makinnya ibadah makin kada di situ hanya merasakan tuh ya Allah ampuni dosa ulun hendak menghadap di sinilah lagi tuh ya patut bang masih akon aja dah. Cuma perlu menyadari tuh Allah tuh kasih sayangnya luar biasa. Jadi kadang nang didahului sakit, kadang Allah tuh mendahului nyaman, kita akan rasakan mesti nyaman berdahulu. Nang sakit tuh imba Tuhan. Kenapa maka imba Tuhan sakit? Karena lagi nyaman, kada syukur. Jakanya lagi nyaman, anom itu kita syukuri. Tuhan ini makin nyaman aja. Disuruh menghadap Allah, kita menghadap dunia, di situ kesalahan kita. Lagi ada fasilitas menghadap Allah tuh tanpa harus berpikir dunia. Cuma nyekat detik banunya rame, tupang melihat dunia. Nah, belum tuntung sudah hendak babine. Artinya tuh apa dunia banyak sudah babine merasa tak ngalih sekalinya mendidik bini, mau ngkusi bini, apalagi beranak setahun saikong. Nah, ya tak nang sakit kepala apa habisannya gara-gara seorang juga kada menghadap Allah. Jaka tuh beribadat sampai wali datang di binian tuh 4 sekali kawin tanpa harus keluar ongkos. Pakaramat artinya tak sakahandak di binian dah kawa memilih lagi nang rupanya bagus keturunan orang saleh macam-macam, cuma salah kita juga kada tersyukuri nikmat Allah. Kita nang tertarik lawan dunia, nafsu kita nih kata kawa kita lawan. Ini peringatan aja nih gasan kakanakan wasyababaka qabla haramik, gasan nang tuha-tuha wahayataka qabla mautik. Iyalah, tampil hidup lagi di bubujuran karena salah kita nih. Ini fasilitas ada ngaran ini dia nang ada ini nah. Ini nikmat nada nih syukuri, insyaallah tuh nang kasih itunya la azidannakum tuh makin nyaman aja. Jadi yang sudah kayak itu kita tuh kada perlu lawan dunia tuh kayaknya datang lawan kita asal kita menghadap Allah bujur-bujur kayak itu maksudnya tuh karingkasannya nah. Kada perlu menuntut, kada perlu menghendaki. Malah dunia nang bertawar kayak itu nah lalu ditolak itu pulang orang nang sudah rame lawan Allah tuh dunia datang ditolak, contohnya nabi, contohnya wali-wali kayak itu tuh. Dunia tuh datang malaikat apa ngarannya malaikat menawarin nah gunung hendak warawadatul jibalu syumumin zahabin. Gunung bertawar hendak jadi emas, gasan nabi ditolak oleh nabi. Cuma kada berataan kuat nang kayak tadi nang beribadat gawian toh inya
Ya memang berat bang melawan nafsu kita nafsu. Nah apalagi masih kekanakan tadi nya kada tapi akalnya lagi. Hingga pahandakan bener tadi melihat andi orang pahandakan bener. Tagih lawan kuitan beno amok. Hendak logi banyak abah, hendak logi sedikit. Jaka itu mah ancam lawan kuitan. Fa ilam taqwa ala zalika, apabila engkau kada kuat atas nang kaya itu tadi, nang kada mau urusi dunia sama sekali tuh, zuhud sama sekali lawan dunia, gawian ilmu lawan ibadah, kada kawa. Wa talabta wa aradta, hendak juga, kapingin juga dan mencari juga, menghendaki juga. Nah, maka ini jalan nang tarandah sedikit nih, cuma masih bagus saja tak fanwi bidzalika. Nah, jadi kita nang kada sampai kepada tingkatan nang di atas tadi, terpaksa bercari macam-macam nah. Kayak apa caranya supaya jangan salah kayak itu. Fanwi bidzalika, maka niatkan dengan usaha kita bercari dunia ini al-uddata wal quwata ala ibadatillah taala. Nah, itu jadinya bagus saja juga tah. Nya memang sudah ketentuan Allah juga apa ngamun pandai hakikat tah. Ada manusia itu nangarannya muqarrabin, ada ashabul yamin dan ada ashabus shimal. Itu kada kawa dirubah-rubah lagi ketentuannya tah. Jadi amunnya kata kawan nang muqarrabin tadi nang memang parak lawan Allah karena khusus itu aja bang diurus kada ada nang lain dah. Ada seorang ini nang tercampur-campur aja nah. Sapalih becari dunia bahano hanyar beribadat menuntut ilmu tak bagi-bagi ta. Nah bagi kita nang kaito nang jalannya nang bujur adalah supaya kita jangan sampai menjadi ashabus shimal. Jangan sampai kena menerima catatan di tangan kiri. Jangan sampai timbangan kejahatan tabarat daripada timbangan kebaikan. Supaya minimal menjadi ashabul yamin. Minimal tak menerima catatan dengan tangan kanan. Kemudian kena waktu bertimbang tabarat timbangan kebaikan. Nah itu caranya adalah di waktu kita mencari dunia itu fanwi bizzalikal uddata wal quwata ala ibadatillah. Waktu kita bacari hendaklah niatkan dengan bacari kita dunia itu al-uddah yaitu bekal sangu wal quwata dan niatnya menguatakan ala ibadatillah taala gasan beribadat juga. Nah bujurakan itu niat kita bukan seperti orang-orang yang mencari dunia yang lain supaya bermewah-mewah supaya berpuas-puas nafsu kada. Nah, dan itu buktiakan niat tadi tuh buktiakan apabila sudah dapat ambil seperlunya gasan keperluan beribadat kita gasan makanan supaya menguatakan beribadah gasan pakaian menutup aurat di waktu beribadat sisanya dasar bujur kirim ke akhirat maksimal mungkin. Nah bilanya kayak itu tuh minimal kita termasuk kena ke dalam ashabul yamin ngarannya. Adapun untuk mendapatkan muqarrabin itu lain sudah merasa jalan kita tuh lain jalan muqarrabin tadi ya orang mulai kada ada tahu urusan dunia lagi siang malam jalan laju andi orang jaka kayak kendaraan tuh laju benar kendaraannya cocok aja lakas sampai ada seorang saling lambatan kada kawa lakas kayak orang. Jadi paling-paling tambahannya selain jalan nang itu tadi masih tabuka bang harapan dah parak juga yaitu dengan mencintai orang-orang nang parak lawan Allah Ta'ala itu. Dan di dalam mahabbah itulah ada jalan lagi, ada celah untuk menjadi orang nang dekat juga. Karena orang nang cinta bujur lawan orang-orang nang parak lawan Allah itu dipadahkan almar'u ma'aman ahabba karena dikumpulkan dengan nang dicintainya. Walau seorang orang jauh tapi karena ada beisian kepatuhan orang parak sebab cinta tadi lalu tak parak juga. Ini jalan tawasul nih aja lagi nah. Duna syahwati wal lazati, jangan sampai niatan kita mencari dunia itu asyahwati untuk menurutakan nafsu kita. Wal lazati untuk mencari kesenangan dunia, kada sarana. Kesenangan itu di akhirat. Dunia ini bukan negeri bersenang-senang. Dunia ini negeri tempat bekerja, tempat beuyuh-uyuh. Dunia ini pahumaan ujar Nabi ad-dunya mazra'atul akhirah. Maulah di pahumaan berami-rami kadada. Barang siapa menjadikan dunia tempat berami-rami itu tanda bahwa kaina tinggal sakitnya aja lagi. Ini dunia itu pahumaan bang di akhirat tempat mengatam.
Amun orang toh di pahumaan babubukahan, gawian bakal layangan, bedendang, tatawaan, makanan, minuman, itu aja nang digawe. Jangan pernah berpikir hendak mengatam. Orang nang cagar mengatam itu cangkal inya nang di tangannya tajak cangkol kayak itu tah marumput gawian macam-macam itu nang diurusinya tanamannya tadi ada kawa umpat beraramian kayak orang ini main di belukar. Rame benar main futsal ngarannya di tengah belukar hendak mengatam benihnya aja habis saja jake. Itu bandingan dunia dah. Jadi amun di dunia ini lain pada ilmu, lain pada amal, lain pada bacari gasan menguatakan ilmu lawan amal itu cagar sakit kayaknya di akhirat. Dan melihat kesenangan-kesenangan orang dunia ingatakan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ini tertipu ngarannya. Kan kayaknya mah dikubur tuh orang tuh hanya sadar tuh nangga ini pang raminya satu umat sakitnya nangga ini jakat tahu na rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kayak itu tuh beratahan hanya sadar buli kakam ya Allah ke dunia kami hendak beribadat saja mentahu kayak ini cuma kadada lagi talambat sudah. Fa innaka idza nawaita zalika maka sesungguhnya engkau apabila engkau niatkan itu becari tadi tah kita niatakan gasan beribadat sanggup beribadat menguatakan beribadat kana talabu wal iradatu minka khairan maka jadilah menuntut engkau dan menghendaki engkau dengan dunia itu daripada engkau adalah kebaikan wa talaban lil akhirati bil haqiqati itu ngarannya mencari bagi akhirat pada hakikatnya. Jadi walau kisahnya dunia, jadi kita tulah kapahumaan, napa niat kapahumaan nih? Ya supaya ada beberes, karena supaya nyaman makan, gasan beribadat, melaksanakan kewajiban pulang memberi makani anak dine, ke pasar kayak itu juga tuh berdagang kemanapun gawian kita tah, itu ngarannya kita sedang mencari akhirat. Apabila bujur, jadi nang pertama niat dahulu telah dibujurakan di hati, kemudian kayaknya menyampurnakan niat tadi, yaitu pelaksanaannya ketika sudah dapat. Adapun niat nang pandir di hati benar aja, tetapi kadada keinginan untuk melaksanakan nang ianya nafsu juga itu kadada artinya apa-apa. Seperti misalnya sahajaku mencari harta ini untuk menguatakan ibadah, tetapi imbah dapat harta kada hakun bersedekah, kada hakun beribadat, lalu malah gesan iya mah nambah kemewahan bener aja mau merupakan sabida motor pulang lawan nang hanyar jadi karena sudah dapat duit mau merupakan HP pulang model terbaru menambahi emas pulang supaya makin bebarat kakaya itu aja urusan dah kada dagasan beribadat kada ada peningkatan apa-apa itu karamput ngarannya niat tadi itu lain niat itu sakadar hadisun nafsi. Jadi nang pertama bujurakan niat. Aku becari tujuan gasan ibadah. Kemudian nang kedua apabila dapat gawi bujur-bujur ibadah tadi. Maka ngalih nih di dalam prakteknya tuh dalam kenyataannya tuh nang hadisun nafsinya nyaman aja pandai becari gasan ibadah juga dunia gasan akhirat juga itu nyaman aja. Di dalam pelaksanaannya nih nang ngalih benar. Ngan jarang-jarang artinya nang kawa bujur kan. Lalid dunia bukan mencari dunia bila bujur tadi tah. Wala yuqdahu fi zuhdika wa tajarrudika dan itu tidak mencidrakan pada zuhud engkau dan tajarrudnya engkau berlepas engkau daripada dunia. Fa'lam hadhil jumlah rasyidan maka pahamilah ketahuilah ini jumlah rasyidan mendapatkan petunjuk insyaallah taala wabillahi taufik. Nah habis. Jadi kesimpulannya lah ini nang sedang kita pelajari ini ngarannya aqabatul awaid. Aqabah rintangan atau halangan. Di dalam aqabah ini ada 4 penghalang beribadat. Nang pertama dunia. Dunia ini nang maur-aur manusia daripada ibadah. Solusinya, cara mengatasinya yaitu dengan zuhud. Jangan kita menghendaki kesenangan dunia. Walau kita mencari dunia bukan untuk bersenang-senang, tetapi sekadar untuk sanggup atau modal bekal ibadah kita. itu kesimpulannya. Karena untuk bersenang-senang, berlezat-lezat, bermewah-mewah, berpoya-poya itu tempatnya di akhirat.
dan kadakawa dikumpulakan kaduduanya. Kadakawa sebagaimana di dunia juga kadakawa kayak itu mesti bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Kan itu sudah sunnatullah. Walan tajida li sunnatillah tabdila, walan tajida li sunnatillah tahwila. Orang kadahakon menggawi pahumaan diliatakan aja, tapi maharap mangatam itu nyata benar luput sudah. Karena sudah kebiasaan mulai bahari sampai wahine dan insya Allah sampai akan datang. Benih itu kada mau tumbuh seorang, biasanya bila kada dihumain yang tumbuh rumput. Itu sudah kada berubah itu dah. Kalau dengan alasnya Allah kuasa aja, nya Allah kasih sayang, berisian sifat rahmat. Rahmat Allah Ta'ala itu ditunjukkannya dengan menyediakan paumaan, mengulahkan paung, tada. Kayak itu tah, menurunkan hujan itu rahmat Allah. Jangan sampai limpat pada itu tah, biarkan para ya di tahun nami karena Tuhan yang menabasakan. Ini sayang aja lawan aku, kayaknya bisa aja menabasakannya atau kada perlu ditabasnya, dijadikannya kun payakun tumbuh kayaknya berbuah labat pada di orang. Itu limpat ngarannya limpat pintar. Kada nang talalu ahli ma'rifat atau kada. Jadi mesti menjalani gitu, apalagi dipadahakannya pulang di Quran tuh banyak ayat-ayatnya, man asana fali nafsihi wa man asa'a falaiha wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Itu ayat-ayat kayak itu, wa an laisa lil insan illa ma sa'a, dipadahakan itu dalil-dalil menunjukkan napa nang kita gawi di dunia itulah nang kita dapatakan di akhirat. Jangan menganggap rahmat Allah itu tanpa bagawi kita dibarinya aja. Itu kada bisa tuh negeri balasan ngarannya tuh mesti ada gawian makalahan. Bahwa rahmat Allah itu ditunjukkannya dengan amalan kita nang sedikit diberinya balasan nang berlipat ganda. Di situ rahmatnya. Amunnya kada dan nang digawi-gawi kada ada gandaannya. Kita nih beribadat sekali diupahnya sama lawan 10 kali. Bahkan kita bersedekah sekali amun untuk agama sama lawan 700 kali. Bersedekah 1000 sama lawan 700.000. Bersedekah 1.000.000 sama lawan 700 juta. Amun bersedekah 0 bang, 0 itu dikali 10 tetap 0, dikali 700 tetap 0. Yalah. Jadi mesti ada makalan minimal 1 dulu hanya kawa dikali dah. Jadi amunnya 1 dikali orang 10 jadi 10. 1 dikali orang 700 jadi 700. Itu minimal 1 makalahan perbuatannya. Dan ada pun nang menganggap tanpa bekerja dapat saja juga, hitungannya kada bisa berhitung. Kada tahu 0 dikali berapa, tetap 0. Dan rupanya kada bisa belajar matematika sama sekali. Amunnya orang belajar matematika, tuh kada bingung masalah berhitung nang kayak itu. Aku bisa berhitung nang banyak-banyak bola. Kada perlu berpikir tuh kawa jawabannya, misal kayak itulah. 2.500 kali 7.500 kali 18.000 bagi 2.000 tambah 4.000 kali 5.000 tambah 7.000 sampai aja sampai setengah jam kah? Penghabisannya mbak itu kali 0 sama dengan 0. Mesti kayak itu. Yalah, hanya bisa matematika tuh jadi nyaman aja. Kada betah salah, kada percaya hitung bahasa pulang udah mesti sama dengan 0. Asal penghabisannya kan kali-kali tambah kurang bagi mbak itu kali 0 sama dengan 0. Mesti kayak itu penghabisannya dah. Itu orang bisa matematika ngaranna. Kan bisa kalau lah sudah matematika berataan. Nah, mendengar nang papanjangannya bingung orang harap benerna. Sakalinya pokoknya jangan diingat apa habisan kali 0 sama dengan 0. Nah, kayak itu. Ini berapa kah jumlahnya tuh bila dikali 0 hasilnya mesti 0 habisannya. Jadi maksudnya tadi amun kada ada amal ibadah kada ada nang dikali-kali kayak itu tah. Jadi rahmat Allah tuh memberi kaliannya itu tadi, nah ada nang kali 10, ada kali 700, ada kali 1.000, bahkan ada nang kada beganda lagi, kada berhitung lagi kaliannya tuh. Wallahu yudhi'u liman yasha. Nah itu kesimpulan dunia. Nah supaya kita beramal tadi masalah dunia. Ya, bagi dua tadi pada dasarnya jangan dikehendaki, itu dulu yang penting zuhudnya tah. Jangan dikehendaki kesenangan dunia. Hanya kata kawa, amunnya menghendaki dunia luput akhirat. Orang menghendaki akhirat luput dunia. Kayak itu. Jadi sudah aku biar aja luput dunia mendapatkan akhirat. Adapun arti Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah, itu maksudnya fid dunya hasanah itu ia ilmu lawan amal. Ya Allah berikan kami kebaikan di dunia. Napa garang kebaikan di dunia? Itu dapat ilmu nang bermanfaat dan kawama amalakan, itulah kebaikan di dunia. Sebagaimana kebaikan di akhirat, itulah balasan daripada ilmu lawan amal tadi, yaitu surga. Jangan salah paham, itu tadi kira kebaikan di dunia tuh beramai-ramai, di dunia bersenang-senang, bermewah-mewah tanpa beribadat, maksiat aja itu dikira kebaikan dunia. Lalu kayaknya di situ ke surga, itu salah paham. Kada cocok nang itu tah. Jadi melihat orang-orang nang sugih-sugih misalnya tadi tah, nang ngaji kada, beribadat kada, tapi diberi Allah terus rajaki. Itu lanjuran ngarannya, lain hasanah, lain kebaikan. Jadi nang kita minta Rabbana atina fid dunya hasanah ini supaya nang kaya kita ini nah gawian menuntut ilmu, beribadat, inilah arti hasanah fid dunya. Sudah syukuri, untung sudah nang kaya ini. Jangan lagi tertarik melihat kenikmatan dunia nang lanjuran, itu sayyi'ah ngarannya, itu kejahatan. Cuma orang nang kada paham mengira kayak itu. Ini bila nakirah nelah mun bepandir naho telah nakirah tuh diulang 2 kali di dalam bahasa Arab tuh, nang pertama balain lawan nang kedua. Kayak itu lah apunnya ma'rifat tak ulang 2 kali, arti ma'rifat tuh ba'alif lam, kayak itu ada nakirah tuh isimnya kada ba'alif lam seperti hasanatan tadi tuh. Itu nakirah ngarnya kada ba'alif lam. Itu nang pertama, hasanatan nang pertama lawan hasanatan nang kedua itu balain. Jadi kalau nang kedua diartikan bersenang-senang di dalam surga kayaknya itu arti hasanah di akhirat toh. Di dunia itu jangan diartikan bersenang-senang juga. Itu kada paham ngarannya naho. Jadi mesti balain. Kalau di situ bersenang-senang, di sini artinya uyuh-uyuh tapi sama hasanah, karena uyuh nang di sini menyebabkan senang nang di situ. Jadi hasanah nang di dunia itu penyebab hasanah nang di akhirat. Jadi makanya dahulu dipinta hasanah di dunia dahulu. Uyuh hasanah di dunia tuh kadanya nang rame bang. An hasanah nang di akhirat nang rame. Ada hasanah di dunia nang rame tuh. Bine pangaran hasanah itu nang rame. Ada nang ini beribadat mengaji uyuh-uyuh tuh itu uyuh kada nyaman. Ada orang berbini 2. Kisah bini Anom ngarannya Hasanah, bini Tuha ngarannya Hadijah. Lalu tawaf dibawa umrah keduanya. Jadi waktu tawaf itu antara rukun Yamani ngarannya lawan rukun Hajar Aswad itu sunat membaca Rabbana atina tadata. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, diulang-ulang kayak itu. Nang bini Tuhan mangibit bagusnya kakari hasanah didoakan jenang gini. Jadi terpaksa diubah oleh nang laki Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hadijah. Oh iya kayak daripada digamit dikibit nang bini. Nah itu kisah bener aja, hiburan sedikit lah. Adalah kejadiannya itu, jawabannya ada, terjadi di alam khayal nang tukang karang. Nah. Habis sudahlah dunia maur-aur. Jadi ampih supaya jangan lagi maur-aur lawan kita dunia. Bila inya asa kapingin dunia, ingat akan akhirat. Baik lagi. Nabi kayak itu melajari, nah aku melajari bacaannya nah. Nabi lah apabila melihat dunia tah lalu asa kapingin ingat akan akhirat, bacaannya Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Itu dibaca oleh Nabi, Allahumma la aisha. Arti la aisha, tidak ada kehidupan illa aishul akhirah, kecuali kehidupan akhirat. Artinya ini kada apa-apa, ini lain, nang ianya kayak nang di akhirat. Lalu itu panawar bagi hati kita, ampih jadinya hendak. Nah ini tipuan bener aja, ini dibanding akhirat kada apa-apa aja. Nah kayak itu tak. Jadi pokoknya rajin-rajin bila tak kana kapingin melihat sepeda motor orang pina bagus, Allahumma la aisha illa aishul akhirah.
melihat motor orang pina bagus, melihat rumah orang pina bagus, melihat HP orang hanyar, melihat gelang orang pina berundun-rundun nih bibinian pulang nah, melihat baju orang pina beileh-ileh, Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Melihat bini orang di lapak seorang ada denang berbuat di lapak, Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Pokoknya baca itu aja dah. Ya ingatakan tadi, nah bagus sudah dicatat lah. Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Guru berkisah lah, ujar Sidin, aku biasa aja Sidin, ke pasar. Lalu di pasar kayak itu aja bang. Anda ke satu tujuan, cuma mau kada mau, lalu di pasar kayak itu. Lalu melihat makanan kayak itu tah, melihat orang berjual makanan pina nyaman. Sudah seorang takana kada berduit juga. Mbak sudah jangan ku baca aja Sidin, Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Sudah sampai ke tujuan, ada urusan tadi tuntung bulik kayak pulang. Sekali bulik itu makanan ada di rumah. Jadi ujar nang Ma'atari tadi ya ada nang menukarakan melihat guru aja cangang kas itu kalau pindah handak Sidin maka pindah cangang jadi ditukarakan kan jadi itu boleh jadi tak gagawayan dibaca juga kalau bener aja. Kalau kada mesti pang itu cuma ini pengalaman guru sakumpul berkisah kayak itu Sidin tak. Biasa di Makkah aja Sidin tuh kada kenal lawan Arabnya dah. Aku cangang bener aja kayak itu nama lihat salawar aja bang salawar panjang kayak itu nah salawar dalam nah. Nang begantong-gantong tuh kena bagus saya salawar dalam tuh aku baca aja Sidin. Allahumma ya Aisyah la Aisyah ila Aisyul akhirah mengawai Arabnya ta'al aja Arab. Dibungkus akannya janya halal, di jurungnya itu diberikan 2 kali sudah kisahnya tak. Cuma kita kada tanda bang 3 kali bisa katakan nah. 3 kali membaca kada dapat kada apa-apa yang penting tadi menenangkan hati nah ingatan di akhirat lebih baik kita cuma itu ajaibnya tuh di antara fadilatnya tadi tah bisa kayaknya datang lawan kita sudah kada kapingin nya kebiasaan kayak itu amunnya kita sasahi dunia tuh buka amunnya kita kada kapingin lagi nyamannya sah yang itu bang rahasianya tuh cuma nih masalah hati aja lagi nah karyaunya aja lagi bawa kekuatan gitu nah pina ada bibinian pina patut gagawayan kan baca kan Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Nah ini nang kada bisa nih minta tulisakan 6 toh jana. Sama aja bibinian kayak tujuannya lah kada nang kesana lakian aja ini kalau bibinian sebelah ta asih aja juga membaca sahwa sudah lawas balok misalnya tuh gagawayan Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. 2 kesempatan Nabi membaca itu sabujurnya kalau di dalam hadis telah melihat dunia tadi kesenangannya dibaca oleh Nabi. Tetapi ada juga itu dibaca juga oleh Nabi di waktu perang Khandaq. Di waktu perang Khandaq tuh waktu uyuh ini betabuk ini gotong royong menyahan batu macam-macam nih baulah parit gasan pertahanan perang tuh hari musim panas. Uyuh benar itu bawa panas, gotong royong manabok makan nang batu pasir diangkutnya. Itu sambil bacahanan gitu nah Nabi membaca Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Itu pun untuk menenangkan hati artinya biar pang uyuh dahulu karena kayaknya di situ nyaman-nyamannya. Walhasil itu tadi bacaan bagus kayak itu tah. Supaya mengingatakan kita lawan akhirat supaya mendidinginakan hati kita daripada dunia kayak itu supaya jangan tapi kapingin lagi lawan dunia dan supaya kita sabar aja menahan kesakitan dunia wajar aja tuh artinya bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian kan kayak itu jauh pahamannya tah jadi biar aja sakit kada apa nya kada lawas juga sakitnya kayaknya cager nyaman di situ nah itu tujuan nang ianya tah yang kau pina mengariau tadi mudah-mudahan aja dah kada tersalah bang lawan jangan tapi katuju bencangang yang pun orang belah jangan katuju beli lihat tah itu nya bilanya kita nih pahandakan ya kalau lah bilanya melihat kapingin melihat kalau jadi jangan tapi katuju beli lihat nang katuju dicangang itu orang nang beilmu lawan orang nang beribadat itu nang katuju bagus dicangangi. Adapun orang nang dunia itu jangan dicangangi.
mencangangi kayak apa baju orang, kayak apa kendaraan orang, kayak apa perhiasan orang, itu jangan jadi jangan ini sampai tahu benar ini hanyar pulang nukar baju, ini hanyar pulang bertambah galangnya, ya pulang sabelah pulang tuh kira-kira 100 gram tuh kira-kira 50 gram umat hafal benar lawan pakaian dunia orang. Nah kenapa maka diperhatikan benar itu hanyar pulang sepeda motornya tuh nang dulu platnya sekian nang hanyar platnya sekian sampai platnya hafal. Ampun orang hitungannya memperhatikan benar dunia orang. Jadi jangan kayak itu tuh gitu, jangan tapi tahu orang sepeda motornya apa mereknya ya tuh kada mencangangi juga nomor platnya pang makin kada tahu berapa buahnya besian motor kada tahu juga bajunya warna apa tadi kada perhatikan. Nah bisa kayak itu tuh jangan tapi mencangangi dunia orang kayak itu nang bujur tuh itu Quran memerintah kayak itu tuh wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum. Jangan limpat mata ikam pada orang nang beribadat itu. Limpat tuh kamana artinya turidu zinatul hayati dunia, mesti kaina kepingin melihat dunia. Nyamnya dicangangi hendak kayak itulah sifat nafsu sudah, jadi jangan dicangangi. Nah, seandainya dicangangi juga tadi iya tuh lakas-lakas bepaling baca Allahumma la ain syai'ila yusul akhirah supaya hati jangan terpengaruh. Kayak itu maksudnya tah. Al-aiqusani al-khalqu. Kemudian nang kedua, nang ma'auraur benar lawan kita beribadat adalah al-khalqu, yaitu makhluk. Arti makhluk itu manusia. Maksudnya manusia itu nang lain jenis daripada penuntut ilmu lawan ahli ibadah. Nah, jadi mesti kita nih gawian nih menuntut ilmu lawan beribadat itu jaga pergaulan. Jaga pergaulan. Mesti amun hendak bagaul paling kada itu orang nang sama hobi sama katuju. Amun orang nang kada pangaji apalagi orang nang ahli maksiat paraya. Itu kayaknya ma'aur-aur lawan kita bener aja rugi kita. Kita ini model kayak orang garing. Kita nih kayak orang garing. Kenapa maka garing kita nih? Karena kita ini pertahanan daya tahan tubuh lemah. Lalu karena penyakit. Kayak itu dulu tuh lah, jadi garing kan daya tahan tubuh lemah lalu karena penyakit. Lalu kita ini bawa operasi, bawa opnama, ngarannya tuh opnama, bawa obat jalan. Nah lalu orang nang kayak ini perlu benar menjaga nih, jangan sampai taparak lawan orang nang berpenyakit nang lain, apalagi nang lain banget pada seorang. Itu makinnya itu karena kita garing ini sudah karena kita kada punya daya tahan nang kuat. Jadi perlu kita menjaga, belain lawan dokter nang sihat, nang kuat itu inya kada betata pengaruh, bahkan inya kawa menyihatakan nang garing-garing karena inya basian obat, itu dokter ada seorang kada kawa. Nah, jadi kita mesti banyak mengasingkan diri daripada manusia, dasarnya kayak itu kayak nata. Itu arti al-khalqu di sini nih, manusia itu penghalang ibadah kita. Karena kita ini kada kuat, kita ini mesti tak pengaruh walau niatan aku memarati orang ini supaya orang hapun mengaji, hapun beribadat, itu sangkaan kita. Kebiasaannya malah kita nang menurun ibadah kita, menurun menuntut ilmu kita. Nah itu pelajarannya pulang dah. Jadi belain jaka kayak wali-wali Allah Ta'ala tuh inya beparak lawan orang-orang ahli maksiat, inya sanggup, inya kuat, orang itu dokter-dokter spesialis, ada kita nang masih pasien-pasien ini paraya aja menurutnya. Kemudian nang seorang hanyar bebaya bisa, bakunyong paraya becabur ke laut. Kada kawa kita manahan gelombang. Lain lawan ikan paus asli sudah kada apa-apa nya. Itu bandingan bener aja ta. Jadi ini akan datang aja pulang telahnya alang-alang nih tanggung kalau kita pelajari. Nah ini mukadimahnya aja dulu. Nang penting tadi sabuting tontong sudah yaitu dunia. Jangan dikehendaki kayak itu aja ta. Nang kita kehendaki akhirat, dunia ini alat benar aja untuk mendapatkan akhirat. Nah akan datang pulang, akan kita pelajari insyaallah penghalang berikutnya itu adalah manusia. Summa alaika waffaqakallahu wa iyana li ta'atih bit tafarrudi anil khalqi. Wallahu a'lam.